Kulungka Joto rangsani takuk tai buk sorong no norok nai tunggu notice live Tipra channel no ini bo ang haino hai phajapi ka norok no kok thaisa thainei kok kasanani bagui sung joto no mia lai thangnai 25 tarik salmari wo joto bodolni phasing tuino nomination blai jomai laimani janjani SDM ni haban noko lukorok norok srai srakino miani omangpli no nubai khna joto bodolni bukhak tuino mia tongthoto khlaiei gan bai rsamung bai belai khano musamung bai khe mia joto bodolni candidate rokno jani jani SDN ni haba noko thangei nomination blai jomai laimani pia miani on nomination blai jomai thaniwo kerengsa jagao phano ekaba keboni bodolo phano kebemung walai kajia tei bibinno sikiri sokro ngmani nukjakliya mia je candidate dinai rokni bukhaktei belai khano joto bodolni no kasang kasang khe nomination blai jomai laimani o mangpili mia kaham kheno nukjaka ede norabo joto nukbai khena joto bodolni no mia nomination blai jomai laimani phiaba bwskangni April 12 tariko hingke no vote nai vote sabo paino sabo seno abo lukorong thaniosi ede je lukurok je bodolno hamjago a bodolno khoplaing nai je lukurok a bodolno hamjagya a bodolno chenai ediba tabuk vote koplai khainani ba cheninani abo lukorongni thaniosi ediba lukorong thaniosi vote koplai khainani ba vote cheninani pia ang tini kok sanani thangai tongmani hingke omose miani saloto je tiket manai rok borok khatung khaja kheno MDC manka hinei ang koplai no sinai hinei hohom dodom khlai khusi anondo khaino nomination blai joma lakhya phiaba bisingo jara tiket manane hinei wasugui tongnai rok phiaba tiket manliya o tiket mayani bagui baksa no sung nukha nijini nokni ekase nogo bahari thanglai mani baksa ba bokha somboi ani parani takhok tiket malia sung budia sung ni dol basanai oma hai hinei salaima bo khanawi tongo baksa ba sung bu chiriliya tani hingke o takhok no tiket yani bagui o takhok no sung belai khe hamjago bono se tiket dana nangmani pheba bono tiket yani bagui sung tabuk ni dol basa sinai haikeba sung Tipra motha no bodiliya abo hingke Tipra motha ni bukhaktei tabuk kisisa okok toma khanawi tongkha tei kisisa o mangpli rok nugui tongkha aboni bagui ang tini rangsani takuk tei buk sorongno ang omono sanani nayo je Tipra mothani bisingo jara tiket manano hinei wasugui tiket maya ngnai rokno ang norokno khabai khubai no sanani musungko tiket sini bagui important ya to phase sini bagui important jora nini bagui tini waisaya jora nin bagui te waisa kipili phainai omni bagui jara Tipra mothani bisingo tiket maya
gay kha somoi tongnai rok norok no ang koinani musungo tiket abo sadharon si tiket abo sin bagai important ya sin bagai important ke dofa se important nini bagai tini jora kasle fano jora nin bagai ewaisa kipili fainai a jorao neng manai a jorao nini bumungbo seijaknai oboni bagai kha theinani kogya nangsani takoktai bungsong kha bainani kogya nin bagai jora tini waisaya jora kebang mano tongkhu jora nin bagai ei waisa kipili fainai afro neng tiket manai neng tini jora maya phano neng tini tiket rijak ya phano phiaba nin bagai jora tongkhu nin bagai tiket kebang mano tongkhu abon bagai kha theinani kokrei kha bainani kokrei sini kha baithai sini wasuktai hingke sini o borok dofa bahake thangai thanani boskango teibo samung tanggei teibo sini dofa no kaham lamao tlangai thangnani mothang sugui manani obono tuise norok wansukti tiket no tuyei kok banglayei oma haike samung chalaiklak जों नुखा tiket mayangei baksa ba tekaisa nukhungo thalaimani जों orono saimano o borok tiket da hamjak na dofano da hamjak norok nukhna sini borong bono onontono bo kebang mano soibar budba sakani khnawo eba ang to mokol bai thangno gya soibar bud busa thanise bo soibaro no jitui maya phiaba satbaro bubagara bai kwrungkha bubagara no thangai koikha maharaj ano tabuk waisa chance di ang tabuk buto basainani ঠিক আছে maharaj bono hamjagei bini kokno accept khlaiei bono 9 halhali asram barigo bono candidate basareka bo boot pass ka bo MDC mankha phiaba taklai bisi 2026 bosoro hinkeno tiket mayangei bubagrano yakarei kelangai thangka oke wasugui nadi norokno takoktai bukso bo dofani bagui de na tiket ni bagui ta oboni bagui no rangsani takoktai bukso norok tiket mania phano jara tiket maya buka som tongnai khabai tongnai ang norokno paitako haina haite wisa o khosanani musungo tini tiket mania phano tini nin bagui jora kri phano jora nin bagui tini waisaya jora nin bagui teibo tongkhu jora nin bagui tewaisa kipili phainai a jorao nung manai a jorao nini bukha guarungei nung tamhnai nung tongthogui manai aboni bagui tiket chin bagui important ya tiket chin bagui abo sadharanto dofase chin bagui very important ei belai khano जों dofano sabui tlangnani mothangnani obose chin bagui 1 number important abose noro wansukti nangsani takoktai bukso asuk sawino dinini kokno angorono sasuka noro susto kaham krung tongbai jadi bosklangni 12 tarik April salmarigo noro janjani boot kendro thangai noro kaham krung kheno boot dinani khlaibaidi ei noro o channel bai salbrum brum no krungui tongman bagui ei nai tongman bagui norong no belai no ang paiphlaya hambaya pharo hake paithago norok no jotono hambai reui tinini o koklang panta orono mothaka jotono no hambai